Nyoe peumikiran geutanyoe uroe nyoe. Maka nyang mantong ubeuet jak beuet beujeumat. Na jeumat jak beuet nyak? Hah? Jeumat? Jeumat, alhamdulillah. Pakon suah jak beuet beujeumat? Dikarenakan peungaroh generasi-generasi uroe nyoe cukup hanco, mak. Teungku-teungku nyang berbahagia, tapi geutanyoe uroe nyoe seolah-olah peurhatian geutanyoe keu balée beuet ka ubeuet. Nyoe tapeugah ilée masalah peundidikan ilée, bék lé tapeugah ilée masalah keulahiran Nabi. Seolah-olah geutanyoe uroe nyoe takalon peundidikan, peurhatian geutanyoe keu balée beuet ka muhi meunipis, artian kata ka nyoe-nyoe kon. Pakon nyoe-nyoe kon, Teungku? Beuna neuingat, mak, beuna neuingat, Teungku, nyoe-nyoe reutak taseumeubeuet. Nyoe-nyoe reutak, mak cakap, peue glah neujak sikula, nyak? Ai peue glah kajak sikula? Glah 6 SD, mak. Nyoe reutak taseumeubeuet peureuseh ubat sakét ulée, mak. Neupatéh lôn peugah. Nyoe kadang-kadang meunyoe nyoe reutak nyan balée, mak cakap, 12 meusti com balée nyan. Nyan na ureuëng com balée dua peuet limong droe, neutamah teuk meunyoe teukeudi 12. Peunoh di 12. Na nyang cutit ngon kadang. Ilapor, "Teungku, Teungku, na nyang cutit lôn, Teungku." Bék ka gabuk, teungoh kupeubeuet ngon keu siat. Arat wie laén lom ideh. Na nyang ladôm dicupet boh idôm ngon ka mirah. Mirah icupet boh idôm ngon dih. Na imé ata bunoe ata adée bajée mak i rumoh dih, imé cupet idôm ngon dih. Nyan ban ukoran. Ilapor lom bak tanyoe, "Hai Teungku hai, nyoe si Ani, si Ani ka cupet boh idôm lôn." Na si Ani noh. Ha. Ka mirah boh idôm. Na nyang gawat lom kadang-kadang itreun u yup, dipeutincu puréh, iculek punggong ngon dih. Na nyang lagée nyan. Aduh, sakét bai keu lé ngon dih. Pakon sakét? Nyoe Teungku ijulok lôn rot yup Teungku. Ka iklik aneuëk lom Teungku. Nyang gawat lom, nyang gawat lom, nyoe-nyoe reutak nyoe. Na nyang kan? Na apa na? Aceh Bahreueng, pat cong keuh. Nyang gawat lom, mak. Kadang-kadang ipeutoe ngon iduek beutoe, ti geuti bak tanyan. Isurak ngon diklik sampai troh rumoh keudeh. Nyoe-nyoe reutak taseumeubeuet Teungku. Nyang keujeuet bék kureueng peurhatian ureuëng droeneuh keu gurée seumeubeuet. Bék kureueng peurhatian. Kadang-kadang meunyoe teukeudi di rumoh beuet geulakée péng buleuen, nyoe nintat péng buleuen. Bék meupép-pép tanyoe di rumoh. Kiban pép-pép, sabé-sabé Teungku kah péng buleuen. Peue geumuek minyeuk gobnyan? Troh tingkat ayat nyan kadang-kadang. Beuna peurhatian keu aneuëk teumak. Nyoe-nyoe reutak nyang taseumeubeuet kadang-kadang sakét ulée teuh. Roh meupoh kadang meusigoe. Roh meupoh kadang. Nyan meunyoe teukeudi ureuëng droeneuh, apabila kadang-kadang gurée hinoe roh geucutit kadang hana geuseungaja kareuna ka batat. Jinoe tapeugah peubandingan Teungku. Meuseu teukeudi droeneuh mak i rumoh. Droeneuh i rumoh, sigoe neupeugah bak aneuëk mantong ideungoe. Neupeugah keudua goe mantong ideungoe. Na aneuëk ladôm watée neupeugah lé droeneuh mak, hana meukupée pih, meudeungoe tan. Ya inong meuseu. Hai nyak hai, ka arah pingan siat. Ji mantong tiga HP. Ah, jeuet mak siat teuk. Tapeugah keudua goe. Hai nyak hai, han deuh ka deungoe nyoe. Nyang ka nada tinggi bacut. Kajak u dapu siat, kajak rhah pingan siat, ka bunoe beungoh ka meubée saré. Mantong lagée soe iji mak, imeu'en HP. Tatamah nada lom dan ayat-ayat nyang laén. Hai nyak hai, hai lem, kajak bak mon siat. Nyang ka lagée teuh. Kajak bak mon siat, kajak rhah pingan siat. Ka bunoe beungoh hana soe rhah. Hana ibeudôh cit. Nyan putra teujadi meunyoe keupeuet hana ibeudôh kiban keujadian. Kiban mak, kiban. Hana eu bire geuseuôt tapoh geuseuôt. Roh tapoh. Kadang-kadang kon ngon tapoh, nyang ngon pingan nyan hai nyak hai. Kajak ka rhah pingan siat. Roh tapoh. Nyang keujeuet kadang-kadang teungku hinoe nyang na bak balée roh geucutit meusigoe kadang. Roh geucukéh meusigoe kadang bak aki. Geutampa kadang meubacut. Nyoe bék beungéh neuh. Bék eunteuk kadang-kadang i rumoh, iwoe aneuk miet ngon iklik. Kadang-kadang iwoe aneuk miet dari balée teungoh iklik, ipeugah bak mak, "Oh mak eu, pakon nyak?" Nyan iklik aneuk miet. "Ilôn bunoe geupoh lé teungku, mak eu. Geupoh lé teungku cukôp sakét geupoh. Sakét that-that geupoh teungku." Nyan watée geupoh teungku, pat geupoh nyak? "Bak aki, mak eu, itam impak geupoh lé mak lôn." Geupoh lé mak, geupoh teungku. Nyan watée ka lagée nyan keujadian, meunyoe geutanyoe mak nyang muphom, Putra tapeugah bak aneuk, "Hai nyak hai, bah geupoh keudeh bacut. Nyan meunyoe geupoh nyan singoh geutanyoe han tutong apui nuraka." Nyan meunyoe mak muphom, meunyoe ayah muphom. Bèk lé mak, ureueng gampông nyoe janda mandum ah. Kiban? Ai lôn kalau ureueng inong mandum tu. Janda mandum ah. Kon? Lakoe na ho? Pat ada pat, kadang bak keudè deh kan. Ka. Tapi meunyoe apabila geutanyoe mak hana muphom, mak hana muho, putra tapeugah geutanyoe, "Oh, kah geupoh agam nyoe. Nyoe mak-euk cukôp sakét geupoh mak-euk." Oh, preh mak jak keudeh u balè. Geujak, reman geujak. Nyang geujak keunoe u balè, geusilak rok-rok. Meunyoe ureueng inong ka geusilak rok, peue tanyong lom man. Nyan putra geutunyok ateueh teungku, meuseue soe nan teungku nyoe, Teungku na Asy'ari meunan sidroe teungku, nyoe beutôi. Geutunyok ateueh muka Teungku Asy'ari. "Hai teungku hai, bèk beurani-beurani that droeneuh poh aneuk lôn beuh. Neuingat beugöt teungku beuh, hék that kubi bu aneuk beuh, i droeneuh meusapeue hana neupeugöt beuh, hana neupeugöt sapeue." Alah hai mak bukum. Nyan bunoe gobnyan geupeugah dari Lhokseumawe geujak geujak seumeubeuet keunoe. Na kadang-kadang gurèe geutanyoe dari Peureulak geuwoe keunoe geujak seumeubeuet kadang teungoh keuadaan hék. Troh keunoe geupeurunoe aneuk geutanyoe. Ka hana tapeugöt sapeue. Makanya beuna peungeurtian mak, bèk sampoe neujak deuet teungku keunoe balè. Nyan laén lom, nyan tipu, na nyang laén lom. Kiban laén lom, kadang-kadang lapor bak polisi lom, alah hai mak bukum lom. Jak jak lapor bak polisi, jak peutuntut aneuk nyang ka lheueh poh. Sabab na keujadian lagèe nyan, kon bak tanyoe, idéh langèt. Sabab oh tapeugah eunteuk, bak tanyoe eunteuk ka han kumeue uroe eunteuk. Na keujadian lagèe nyan, ipoh aneuk lé teungku kadang teungoh ibeuet, teungoh batat. Geucutit bacut lé teungku, mirah. Hana paih bak kulét pham, mirah mandum. Na meulhèe goe geucutit, peugöt peulaporan nyang bahwa ka ipoh lé teungku. Akhirnya teungku suwah bayeue mak. Na lagèe nyan, ban suwah bayeue bunoe gobnyan geujak ngon ié babah putéh, rukok kadang suwah geumutang, mak cakap lôn peugah. Bak ikèe pernah kurasa lagèe nyan cit. Suwah geumutang kadang rukok geupeubeuet aneuk tanyoe. Nyan watèe geupeubeuet aneuk geutanyoe, neutanyong eunteuk watèe nyoe peue lagèe lôn peugah. Kon sibak abéh rukok geuh. Kon sibak. Nyan meunyoe lagèe bagian rukok Marlboro Lucky Strike, saboh bungkôh abéh. Na lôn gohlom ngon gurèe sampoe lôn rukok Lucky Strike geupiep kan. Saboh bungkôh abéh. Peupoh teureumbeuet teungku. Ék beuet phon peupoh inoe. Ék beuet phon peupoh. 7.30. Treun beuet peupoh. Ah, paih dua boh bungkôh abéh. Nyan bak peurunoe aneuk tanyoe. Ka bacut geupoh lé teungku, ka meupép-pép keu teungku geutanyoe hai mak. Ka hampah teungku nyoe, hampah teungku jéh. Maka oleh kareuna nyan kheueh, geutanyoe beu seulalu taingat jasa-jasa teungku nyang na bak balée beuet geutanyoe. Oleh kareuna nyan kheueh mak mi dan ayah lôn tuan muliakan, kadang-kadang watée uroe raya lagée peugah lé gurée bunoe, sigoe-goe neujak keunoe u balée, neujak keunoe u dayah, pakon neujak saweue teungku. Nyan han mada ngon jak-jak mantong, hanjeuet. Bék teuk ureuëng droe jak ngon jaroe soh, nyoe mak cakap tapeugah hanjeuet. Nyoe meunyoe bibir retak kadang-kadang meunyoe umi di sinoe kadang ka geupeusiab kueh, geucroh kacang-kacang kadang. Nyan meunyoe nyoe retak kacang lam langkéh bajée culok mak. Beuna neuyakin, langkéh bajée culok kueh. Tanyoe kadang-kadang ijak aneuëk, ipeugah bak mak, "Mak, uroe nyoe uroe raya, Mak." "Ah, pakon, Mak, uroe raya?" "Hai, reuncana lôn jak saweue gurée, Mak. Sithon sigoe lôn jak saweue gurée." "Ah, jak ju hana masalah." "Hai kon, Mak, reuncana lôn jak saweue gurée ulang lom." "Jak ju hana peue-peue." "Hai mak hai, seudeukah bacut," ikheun. Nyan, geujok lah seudeukah. Geukalon phon 200, lewat 200. Sayang geuh. Geukalon lom 50, mantong lewat cit. Geukalon lom 20, mantong cit lewat. 10 lewat. 5000 mantong lewat cit. Na siôn teuk 2000 jinoe. Nyang keu 2000 nyan pat gam kacok? Nyan kacok. 2000 taseudeukah keu teungku. Kueh teungku 15.000 habéh. Nyan ban ukoran aneuëk geutanyoe. Maka mak mi dan ayah beuna peurhatian keu aneuëk, bék sampai geutanyoe hana takalon aneuëk nyang ka troh keunoe. Maka oleh kareuna nyan kheueh, geutanyoe tajak beuet nyoe adalah beuna ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Meunyoe memang kana ridha Allah, dalam udeb geutanyoe watée singoh tawoe bak Allah Subhanahu wa Taala deungon keuadaan nyang jroh. Tameuudeb beumeutuwah, ridha Allah tanyoe mita. Tameuudeb beumeutuwah, nibak Allah tanyoe gisa. Tameuudeb beuna iéleumé, nak jroh akhé tuboh mulia, bék tapeulalée ngon piasan donya. Beudahai adoe meutuwah, ridha Allah tanyoe mita. Ladôm ureuëng na nyang laloe, peulaloe droe bak buet donya, hana geuthée-thée siuroe, malaikat toe cabut nyawa. Ladôm ureuëng nyang na ingat kan seulamat dari donya, hana geuthée-thée siuroe, malaikat toe cabut nyawa. Ho, tameuudeb beumeutuwah, nibak Allah tanyoe gisa. Beudahai adoe meutuwah, ridha Allah tanyoe mita. Beuna tamita ridha Allah Subhanahu wa Taala. Mak, mi dan ayah nyang lôn tuan muliakan. Kemudian nyang keu selanjutnya, mak, kadang-kadang geutanyoe meurasa alergi teuh deungon aneuëk-aneuëk dayah kadang. Nyang keujeuet kadang beu-o teuh tajak jok beuet aneuëk u dayah. Seolah-olah meunyoe tajok beuet aneuëk u dayah hana masa depan, kureueng pergaulan, kolot. Jadi hampah saho seolah-olah. Nyang keujeuet kadang-kadang geutanyoe tamupakat ngon keuluwarga di rumoh. Kiban takheun bak mak teuh, "Hai mak hai, nyoe nyang inong jih ho tajak jok singoh watée tamat SMA." Geupeugah lé ureuëng inong tanyoe, "Nyan meunoe ayah, nyan singoh nyang ka rayeuk bacut tajak intat keudeh bak Akbit u Lhokseumawe. Meuhi gleh bacut. Nyan nyang agam nyang hi gagah bacut nyan ho taintat? Ah, nyan keudeh u Banda Aceh, bak kepolisian, meuhi gagah bacut, hana teng keke, hana ubeuet maksud jih. Nyan keudeh u Banda Aceh taintat." Ah, bereh, bereh, bereh. Nyan sidroe teuk si Ibrahim kiban nyan, Ibrahim. Nan meulaén. Ibrahim kiban nyan agak kureueng peundengaran bacut, klo bacut. Ah, nyan bak dayah ayah tajak jok keudeh. Bak dayah ayah keunan taintat. Ah, rata-rata nyan tajak jok beuet aneuëk. Tapi hinoe hana mak, nyoe lôn peugah pat laén, i langét ideh. Ah, hinoe hana, hinoe meutuwah-tuwah mandum ureuëng. Nyan nyang lagée nyan tajak jok beuet aneuëk. Nyang lagée nyan taintat u dayah. Kadang-kadang mak cakap ulôn tuan peugah, di gurée nyang na bak dayah, hék geupeugah-peugah, hana dideungoe pane-pane teuma. Kadang-kadang watée geutanyong soe nan kah, nyang geutanyong lé teungku bak dayah, "Kiban tanyong teungku? Soe nan kah?" Peue na peugah ureuëng nyoe ureuëng Lasa teungku. "Hai, soe nan keuh?" "Kiban teungku, ilôn gampôi Cot Trueng." "Hai klo hai, soe nan keuh?" "Oh, lôn si Ibrahim nan lôn." "Oh, Ibrahim keuh nan?" "Nyoe beutôi." Lhée goe bak keupeuet barô dideungoe. Nyan taintat u dayah. Nyang keu lagée nyan. Meunan cit nyang inong kadang-kadang. Nyang inong nyang bleh-bleh bacut, neuteuoh lé bleh kiban. Nyang hi-hi bacut. Watée idong yup lampu, hi droe dih. Kadang-kadang idong yup lampu, hi gob. Nyan nyang yo teuh. Nyan kamoe ho taintat keudeh bak Akbit, Akper. Nyang syong idom kadang-kadang, nyan u dayah taintat. Nyan watée peugah haba hana geuh roh kadang. Awak, oh, lôn haleuh buah, ah, meunoe haleuh buah, nyang pujoe mui lôn mak. Hana mangat mak, hu, ku cukong ku, mak. Nyan u dayah taintat. Nyang keujeuet kadang-kadang kamoe teungku mak. Nyan meunyoe kamoe seumeubeuet kadang-kadang bak dayah. Bék bak dayah tapeugah, bak balée, adak tapeugah bak dayah mantong. Bak balée kadang-kadang meunyoe meuseumeubeuet tak nyoe. Nyoe bajée nyoe tiep malam tapakai, nyoe, tiep malam. Kon kan? Ah, lôn peugah bajée laén. Nyoe bajée dinas, bajée malam nyoe sagai cok lôn. Biasa meunyoe aneuk miet jak beuet reutak nyoe mak, nyoe pakai bajée kadang-kadang beda ngon pakai bajée jak sikula. Hai ka beutôi beda, cuma perhatian tanyoe mak nyang beda. Meunyoe uroe Senin bajée mirah, bajée mirah, ilu mirah bajée putéh. Uroe Hameh bajée pramuka ka mupu bajée meunyoe jak sikula. Tapi meunyoe jak beuet, hai nyak hai nyan bajée likot pintoe ka pakai laju. Nyan ngon bajée likot pintoe bunoe dijak keu mawe ngon bajée nyan. Ya peuék layang bak lapangan bajée nyan. Nyang kadang-kadang ijak keu maweng bajée nyan, geukheun teungku watée seumeubeuet teungku peureulak. Apa bée bangke roh, apa bée bangke. Padahai bunoe makna glang lam kéh hana abéh lom. Ka lhée uroe glang nyan icong balée. Nyan peurhatian tanyoe mak. Meunan cit kadang-kadang nyang inong lagée nyan. Nyoe bunoe kon tapeugah nyang reuta SMP peusolek droe, jak duek bak binéh ren ideh. Na ikhém lé ureuëng. Meunyoe ijak beuet laén lom ngon leukom nyan kadang arab dua buleuen hana irah-rah. Nyan laén lom bée. Ya teuh bée bangke lom. Nyan ban ukoran. Nyoe kheueh peurhatian geutanyoe keu aneuëk miet beuet. Meunan cit kadang-kadang nyang lagée bunoe tapeugah, tajak intat aneuëk teuh u dayah keudeh, nyang bagian soe-soe idom. Cuba neubayangkan teukeudi singoh iwoe u gampông, tapeugah teuk di teungku imum nah hantom peureunah geupakée aneuëk droe watée lam buleuen puasa. Kadang-kadang meu'ah cakap teungku tapeugah kon han geupakée, hana pat tapakée. Meu'ah cakap lôn tuan peugah. Lé teungku kadang-kadang han geupakée aneuëk droe ku. Adeuh geukalon syedara droe geuh. Kon han geupakée, hana pat geupakée. Ci neubayangkan teukeudi di imum soe idom kiban bayangan. Allahu Akbar. Nyang ka abéh gét bak jih nyan, bak droe ka abéh gét nyan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Hana meutateupeue pih peugah. Nyan bak droe di mak ka abéh gét nyan. Hai memang lagée nyang keuteuntuan. Kiban peugah teuma? Ék jeuet geupakée bak kira-kira? Bék lé. Bék lé tapakée. Kon hana geupakée, bék lé tapakée. Nyan hana si kadang-kadang mak. Alé teungku mak cakap lôn peugah daleh pih hana inoe. Teukeudi na. Kadang-kadang teungku nyang seumeubeuet geuwoe dayah ka treb geujak beuet bak dayah. Ka treb geujak bak dayah geuwoe gampông geuseumeubeuet na geupeugah balée beuet meubeuet. Nyan watée geuseumeubeuet i gampông, meunyoe teukeudi ci neubayangkan teungku soe, ci neubayangkan. Ahli soe klo lom meusapak tanyan dua. Bunoe kareuna bunoe tajok lagée nyan keujadian tajok. Meusapat soe ngon klo. Nyan watée geuseumeubeuet cukup susah deuh. Ai nyan ai, baca Quran nyoe meuh, ka baca Quran nyoe. Oke, wak banyoe buet nyoe, nyan ba ukoran. Nyang geupeugah nyoe ka baca Quran jilée, lôn wak pajoh bu ilée. Coba neubayangkan. Tapi geutanyoe kadang-kadang bak tapike lagée nyoe hana masa depan tajok beuet aneuëk teuh. Nyoe seolah-olah hana gét hi di watée woe gampông. Phak luyak dih. Bék lé mak, lôn tanyong bak malam nyoe lôn na hi that phak luyak lôn. Mungken na teupat lôn rumoh binéh ren na hi that phak luyak lôn. Hana teungku. Hai mak cakap lôn peugah hana, bak lôn pike keudroe sah hana cit. Biasa-biasa mantong. Nyan ban ukoran teungku. Nyan ban ukoran geutanyoe peurhatian teuh keu aneuëk. Maka bék tapike kadang-kadang geutanyoe, teungku nyang seumeubeuet bunoe icong balée, 5 minét kadang seumeubeuet ka tintot geuh, pakon tintot bée macam-macam dum. 30, 38 bée laén. Nyan ba ukoran. Aneuëk miet 30 droe, 38 laén-laén bée. Na nyang bée tungki kadang. Di droe gumi kadang geusaba cit, adak bée-bée tungki bacut. Sira geuseumeubeuet keutôi idom, ka kheun ju aléh nyoe ba. Hana putra nungku neupeugah, tabeutôi lom meutamah brat ju bée tungki. Nyan ban ukoran kadang. Na nyang laén lom mak, nyang inong kadang. Nyang inong i rumoh kon hana imanoe, nyan laén lom. Kiban hana imanoe, ijak ju jih. Cukôp ngeuri bée ureuëng inong. Ih, lôn na peungalaman mak. Peungalaman lôn seumeubeuet cit. Ipak i balée, ipak binéh ren dih, lôn seumeubeuet cit maka lôn tu'oh peugah. Bék neupike nyoe, nyang teungku geupeugah mantong, ka lôn tu'oh jalanin. Nyoe watée seumeubeuet inong kadang-kadang laén-laén bée, bée badan 44 macam, ié beuet. Atanyoe dak meujeuet nyoe mak cakap lôn peugah. Tanyoe dak meujeuet beubagah-bagah tak woe tak treun. Nyan ba ukoran. Tapi bunoe, nyang mantong SMP nyang hana jak beuet, ipeusolek droe dih. Nyan hôi jak kon bak beuet, kon bak balée, bak balée yo teubée teungku. Nyan ban ukoran. Maka oleh karena nyan kheueh peurhatian geutanyoe keupada aneuëk geutanyoe nyoe beuna mak. Beuet tom tatanyong bak aneuëk, putra geupeurunoe malam nyoe lé teungku, putra geupeurunoe malam nyoe lé abu, putra geupeurunoe malam nyoe lé ummi. Meunyoe na peurhatian lagée nyan keu aneuëk teuh, nyoe insya Allah aneuëk-aneuëk geutanyoe meunjadi aneuëk-aneuëk nyang saleh, aneuëk nyang tabanggakan. Bék lé mak, ureuëng droen mandum nyang na intat aneuëk keunoe u balée, nyang neujak jok aneuëk keunoe u balée, tentunya mandum na harapan, ka nyoe mak? Na harapan. Peue teuma harapan geutanyoe watée takalon bunoe dibaca Asmaul Husna, takalon bunoe nyang beuet, takalon bunoe nyang baca seulaweuet, meurasa seunang até teuh, "Oma aneuëk lôn carông dih, jeuet dih." Bangga lam até teuh. Nyan barô tingkat balée beuet mak tajok. Gohlom taintat aneuëk keudeh u dayah. Taba aneuëk empat di sampéng teumpat tanyoe bak ayah. Taintat u dayah mak. Dijak beuet sithon, 2 thon, 3 thon, kana jak beuet meu-7 thon, meu-8 thon. Kadang-kadang mak mi dan ayah geutanyoe dalam keuadaan sakét, sakratul maut, kadang-kadang geutanyoe keuneuk maté teuma. Watée keuneuk tawoe bak Allah Subhanahu wa Taala, hana lé taharapkan aneuëk nyang le harta di keutika nyan. Hana lé taharapkan aneuëk nyang le moto di keutika nyan. Hana lé taharapkan aneuëk nyang luwah lampôh di keutika nyan. Tapi peue teuma cit nyang taharapkan? Aneuëk nyang seulalu baca doa keupada geutanyoe. Aneuëk nyang jitem watée geutanyoe teungoh sakét, jitem baca Quran-Quran, jitem baca surah-surah Ar-Ra'du dan lain sebagainya. Nak phui watée geutanyoe keuneuk tarek nyawöng, nyan nyang taharapkan. Tapi meu'ah cakap uroe nyoe, kon nyan harapan geutanyoe mak. Mak mi dan ayah nyang lôn tuan muliakan, kadang-kadang watée geutanyoe keuneuk meuninggai mak, nyang taharapkan bak aneuëk geutanyoe uroe nyoe beu jitem baca doa keupada geutanyoe, jitem baca Yasin. Tapi kadang-kadang aneuëk geutanyoe, meu'ah cakap lôn tuan peugah mak, kaya. Mungken ék tapeugah bak aneuëk, "Nyak, kawoe keunoe nyak, kak saweue mak teungoh dalam keuadaan sakét." Mungken ék dibiayai rumoh sakét nyang mewah, walaupun keudeh simalam 20 juta, 15 juta dan 10 juta. Tapi troh keunan mak peue teuma keujadian, aneuëk nyang kaya bunoe hana muphom iéleumé agama mak. Dicok HP, dicilét-cilét HP keudroe dih. Dicilét wateuh, dicilét wateuh, dicilét wateuh. Abéh wateuh dipeutreun u yup, dipeutreun u yup. Nyan nyang na teuingat dih. Keumudian geutanyoe dalam keuadaan keuneuk meuninggai teuh, mantong lagée biasa dih, sibok deungon bisnis. Tapi ci neubayangkan, na taintat aneuëk keudeh u dayah mak, jeuet u Cot Trueng, u Blang Blahdeh, u Samalanga dan lain sebagainya. Iwoe aneuëk sigoe-goe mak, harapan geutanyoe mak, watée geutanyoe ka meuninggai mak, aneuëk teuh nyang dong imum. Cuba neubayangkan, bai kheun bak jamaah mandum, teungku-teungku mandum nyang na i likot, nyoe uroe nyoe kon hana lôn peuleueh bak teungku imum, nyoe uroe nyoe kon hana lôn peujok bak teungku imum, tapi lôn sibagai aneuëk neupeudin lôn untuk lôn dong imum ureuëng syik lôn. Cuba neubayangkan tanyoe nyang ka meuninggai, kiban bahagia. Keumudian mak lheueh didong imum lé aneuëk nyang woe bak dayah bunoe. Dipeugah haba lagée gob peugah haba biasa. Kiban dikheun lé aneuëk, "Teungku-teungku banmandum nyang ka beurhadir ureuëng syik lôn, ya inong ataupun ya agam, nyoe nyang ka teubaréng kaku bak uroe nyoe adalah mak lôn, adalah ayah lôn. Meunyoe apabila gobnyan mandua geuh na salah dalam donya, na janji kadang-kadang gohlom peureunah geuteupati, na kadang-kadang geukheun keudroe neuh gohlom seumpat geulakée meuáh. Nyoe lôn seulaku aneuëk, untuk aneuëk dan keu ureuëng syik lôn, maka nyoe beurayeuk that lôn lakée meuáh, aneuëk nyang lakée meuáh mak. Ureuëng laén soe likot ka meupeumeuáh mandum, tapi kiban tapeugét kon nyan harapan geutanyoe. Tapi meunyoe geutanyoe harapan lagée nyan mak, kiban lom taharapkan bak aneuëk. Watée peutreun kadang-kadang u dalam kubu, aneuëk di nyang azan, aneuëk di nyang baca talkin, aneuëk di nyang kheun, meunyoe apabila singoh ateueh troh malaikat bak droeneuh mak, bék neuteumakot mak, bék gundah neuh mak. Neuseuôt beulancar mak, aneuëk di nyang kheun. Malam phon mak, malam phon. Troh ureuëng ramé-ramé malam phon, malam keudua, malam keulhée, sampoe malam keutujoh. Soe nyang pimpin doa? Aneuëk teuh nyang pimpin doa. Ibaca doa, ikheun bak jamaah mandum, "Nyoe malam nyoe nyang ka meuninggai adalah ureuëng syik lôn. Maka malam nyoe lôn nyang baca doa. Meunyoe apabila sigoe teuk lôn lakée meuáh, apabila kadang-kadang ureuëng syik lôn le keusalahan, le keusalahan nyang gohlom seumpat geulakée meuáh, dari lisan lôn sibagai aneuëk lôn lakée meuáh." Aneuëk geuh nyang lakée meuáh mak. Coba neubayangkan kiban bahagia teuh. Kiban seunang teuh meunyoe apabila aneuëk na dalam peundidikan agama. Tapi kiban tapeugét, kon nyan harapan geutanyoe. Pakon cit harapan geutanyoe aneuëk uroe nyoe? Seolah-olah aneuëk nyang reutak nyoe, nyoe reutak, hana lé wajéb meurunoe iéleumé agama. Nyang inong pih lagée nyan kadang-kadang. Nyang rayeuk bacut hana lé tateujeuet tham untuk dijak beuet. Hantom peureunah tadeuet. Kadang-kadang na ayah i rumoh, aneuëk simalam hana ijak beuet. Jadi geukheun lé ayah, "Hai dara hai, ho kheueh hana kajak beuet malam nyoe nyoe?" "Hana ayah, lôn leumoh ayah." Éh nan mantong tapeugah. Han troh tapeugah, "Kajak beuet hai dara hai, meunyoe hana kajak beuet, singoh péng jajan hana kujok. Ataupun meunyoe hana kajak beuet, ikah singoh han kupeukawen keuh." Hana dijeuet kheun lagée nyan. Tapi kiban cit, meunyoe teukeudi han ijak meumada éh malam nyan mantong. Nyang ka jeuet, uroe nyoe cukup hanco-hanco, cukup parah-parah generasi takalon. Aneuëk miet lagée bunoe tapeugah, nyoe bé hana lé jak beuet, nyang inong pih lagée nyan. Abéh lagée tapeugah. Kadang-kadang bak malam, dari lagée bunoe Teungku Asari peugah, kiban neupeugah, di rumoh ijak beuet, troh keudeh u balée laén lom ceurita. Nyai dalam ija krong na ipakée ié luweue mak. Nyai lôn peungalaman lôn peugah, na lôn teumeung lagée nyan. Dalam ija krong na ipakée ié luweue. Keumudian na ureuëng laén nyang jak tueng. Iwoe sama lagée iwoe beuet cit. Ijak poh 7, diwoe poh 10 lagée iwoe beuet. Nyan ban-ban ka uroe nyoe keujadian. Meumada geutanyoe éh rumoh mantong, hai nyak hai kajak beuet, hantom peureunah tak saweue keunoe balée. Tapi sangkira ureuëng droe neutem jak saweue keunoe balée, kamoe-kamoe seumeubeuet meuhi teunang mak. Oma ipat mak si Ibrahim ipat geudong binéh sikée, geukalon deungon seumeubeuet, ipat putra geupeurunoe teungku, takalon mak, cukup seunang até kamoe mak, hana tuwah sapeue-sapeue keudeh. Nyan ban ukoran. Tapi lé geutanyoe uroe nyoe takalon generasi-generasi nyang ka hanco. Aneuëk agam sa, aneuëk dara pih sama. Göt that gura óh taeu, aneuëk dara nyang cat iku. Takalon bak peunampilan, ikot jameun, ikot maju. Siluweue li panyang, ngon bajée pas badan, raun taloe jalan. Yah peumatam tan dikira, yah peumatam tan dikira. Lom mak. Ka gadôh ngon raun-raun, dijak pat-pat hiburan, dijak rata jeuet-jeuet peukan, diwoe beungoh, diwoe malam. Seumbahyang pih ka tan, manoe-manoe pih han, taeu dalam geutik. Meulimpik lagée pli itam, meulimpik lagée pli itam. Nyan ban ukoran uroe nyoe. Takalon aneuëk miet lagée nyan seupôt ka ijak. Kadang-kadang na nyang hana woe siuroe simalam. Alasan pai éh bak ngon, bak pesta. Makanya mak peureulée that peurhatian ureuëng droeneueh apabila aneuëk nyang dijak beuet di rumoh nyoe beutroh keunoe u balée. Meunyoe apabila na peurhatian, neutanyong kadang-kadang bak teungku, "Hai teungku hai, sinyak lôn peue na troh balée?" Meunyoe nyan na neutanyong bak teungku, di teungku pih meurasa seunang até. Neujaweueb lé teungku, "Na dijak beuklam." Geutanyoe mak pih meurasa mangat até. Malam singoh juga lagée nyan tatanyong, "Aneuëk lôn na deuh keudeh u balée?" "Na deuh beuklam, na ijak beuet." Nyoe juga lagée nyan, maka beusaling keureuja sama walaupun hana sama keureuja. Saling geutanyoe tateumanyong bak teungku, teungku hinoe kadang geuseumeubeuet, tanyoe i rumoh kadang-kadang tapeureulée aneuëk, taharapkan aneuëk beuna dalam peundidikan, nyoe akan teuwujud, akan teujadi. Mak, mi dan ayah nyang lôn tuan muliakan, teungku-teungku nyang berbahagia. Kemudian nyang keu seulanjutnya, apabila geutanyoe kadang-kadang nyang taharapkan bak aneuëk teuh bunoe nyang baca doa watée malam sa geutanyoe sampoe malam neujoh, nyan nyang taharapkan bak aneuëk. Apabila nyan nyang neuharapkan mak, mi dan ayah, maka beuseugera lé ureuëng droeneueh neujak intat aneuëk keunoe u balée, neujak intat aneuëk keudeh bak dayah. Meunyoe nyan na neupatéh dan na neudeungoe, insya Allah aneuëk-aneuëk geutanyoe akan meunjadi aneuëk nyang beurguna donya dan akhirat. Teungku-teungku nyang berbahagia, jadi acara bak malam nyoe geutanyoe memperingati bulan, ka deungoe di. Memperingati bulan Ramadhan. Pakon cit, putra cit? Acara geutanyoe bak malam nyoe memperingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mak, mi dan ayah nyang lôn tuan muliakan. Óh taneuk cerita masalah Nabi, mak, taneuk peugah masalah keulahiran Nabi, mak, akhlak Nabi, mak, kiban keuhidupan Nabi, mak, kiban rupa Nabi, mak, nyoe cukup mulia. Nyoe tajikot mantong biôk dang-dang tawoe. Akhlak Nabi nyang cukup mulia, di antaranya, mak, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyoe peunyabar, sabar. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga beliau adalah ureuëng nyang jaga peurasaan gob. Pernah bak siuroe dalam riwayat neupeugah, dalam cerita, watée Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nak meujamé, ho nak meujamé bak sidroe rumoh ureuëng tuha. Geujak Rasulullah jak meujamé. Watée geujak meujamé keunan Rasulullah, geubeuet boh anggor lé ureuëng tuha nyan. Boh anggor agak le bacut, ramé geujak Rasulullah. Watée geurasa boh anggor nyan lé Rasulullah nyang geubeuet bunoe, masam, cukup brat masam, mak. Teunyata geupeuhabéh mandum boh anggor nyan. Ikheun lé sahabat, sahabat cukéh-cukéh, "Pakon uroe nyoe Rasulullah? Pakon uroe nyoe Nabi Muhammad? Peue deuk that Nabi Muhammad, habéh bajôh boh anggor mandum?" Nyan ikheun lé sahabat. Kemudian watée ka troh geuwoe keudeh u rumoh, itanyong lé sahabat, "Ya Rasul, pakon bunoe ya Rasul boh anggor nyang ka geubeuet lé po rumoh neupeuhabéh mandum, hana neukeubah keu kamoe meubacut pih?" Peue neujaweueb lé Rasul, "Kon hana lôn keubah, beuna tateupeue boh anggor nyang bunoe lôn pajoh cukup masam, teuet masam. Teukeudi tapajoh lé awak kah, teukeudi tapajoh lé ureuëng droeneuh, nyoe teuk takot-takot neupeuteubiet su neukheun dikeue po rumoh nyan. Takot meurasa beuseudieh eunteuk." Nyan ban Teungku Rasulullah neujaga sikap ureuëng laén, neujaga, neuhormati. Beda ngon geutanyoe, mak. Geutanyoe kadang-kadang meunyoe troh tameujamé bak rumoh gob meuseu, engka tajak, tajak meuseu u Harun nam turi ngon, na bestie di Harun. Tajak teuk meulasah Harun. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Tamong, tamong, tamong." Nyan kadang-kadang na keumampuan gobnyan geubeuet ie putéh. "Ah, ie putéh tajak tabeuet moh kah, ha?" Nyan takheun. Rumoh kah tajak ie putéh kabeuet. Hai nyoe nyang na mudah, adoh sikrit droe keuh. Jadi tanyoe hana tajak, jangankan tajaga peurasaan gob, takheun lom keu gob. Nyan gohlom nyang geubeuet bu kadang. Kadang ureuëng nyan keumampuan uroe nyoe kadang-kadang ngon eungkot surée, jinoe teungoh murah-murah eungkot dum moh. Geubeuet lah eungkot surée, eungkot surée sibuleuen nyang ka geuadée. Nyan eungkot surée sibuleuen nyang ka geuadée, gatai teuh keumong bibi teuma. Tapajoh tanyoe, tapajoh. Ban ka geubeuet bu, ta-eu eungkot surée, tapajoh, meuhi gatai, ubé raya teusurak. Hai surée gatai goh tabeuet. Cit meunan tajak rumoh kah surée gatai tabeuet. Maka oleh karena nyan kheueh, geutanyoe hana tahargai po rumoh, nyoe keumampuan gobnyan nyang ka geubeuet. Nyoe keumampuan gobnyan uroe nyoe. Nyoe beda that deungon Rasulullah. Rasulullah, mak, mi dan ayah nyang lôn tuan muliakan, akhlak Nabi juga demikian, cukup that gét, mak. Bahkan bak siuroe, bak siuroe, mak, mi dan ayah nyang lôn tuan muliakan, dua droe Yahudi nyang teungoh diduek. Lé Yahudi tersebut dipeugah bak ngon dih, putra dipeugah, "Hai, nyoe nyang teungoh masyhur, nyang teungoh ramé-ramé ureuëng peugah, na daerah jih si Muhammad. I Muhammad abéh dum dipeureuloh keuhidupan geutanyoe. Nyang kawen kadang-kadang ka lheueh meukawen sampoe dimeucre, sidroe tamong Islam, sidroe teuk hana tamong Islam, cre mandua dih." Meunan cit, kadang-kadang na sidroe aneuëk itamong Islam, mak hana itamong Islam, hana geuakui lé jih sibagai aneuëk. Nyang gara-gara Muhammad cukup brok akhlak dih, nyan peugah lé Yahudi. Cukup brok akhlak dih. Jadi keu lé ngon sidroe teuk, meunyoe meunan tapeugah, ilôn han kupatéh lagée gob peugah. Jinoe tabeudôh sama-sama tajak buktikan keudeh bak rumoh Muhammad. Jak teuk bak rumoh Muhammad, bak rumoh Nabi geutanyoe Muhammad. Watée ka troh keunan bak rumoh Nabi Muhammad, seuraya beukata lé Yahudi, putra neukheun lé Yahudi, hana kheun-kheun saleuem nyan. "Oh Muhammad," nyan saleuem hana lé kheun lé nyan. Nyang keujeuet tanyoe mak lam Islam geuajarkan watée tajak bak rumoh gob geuyue bi saleuem. Syarat geutanyoe meujamé bék cok uroe timang mak, kadang-kadang gob teungoh teungeut. Nyoe tanyoe kadang-kadang cara meujamé salah. Kiban salah, tabi saleuem tiga kadang-kadang hana deungoe. "Assalamualaikum." Nyan taeu rot keu gohlom geubuka, tajak sampéng jeundela. "Assalamualaikum, na ureueng dalam peue hana?" "Assalamualaikum." Ka dua goe, lhèe goe ka tabi, tajak likot. Hana sit geujaweueb lom. "Assalamualaikum, ho neuh, na ni dalam?" Hana sit lom geujaweueb. Taglieb rot kaca. Taglieb rot bintéh. Hana ureueng, barô tajak woe. Kon meunan mak adab. Sama lagèe awak nyoe bunoe. Awak nyoe bunoe, nyoe hana lé dikheun saleuem. "Oh Muhammad, ho teuh? Muhammad, ho teuh?" Tiba-tiba troh aneuk Nabi geutanyoe, neubuka pintoe. Watèe neubuka pintoe, geutanyong lé Rasul, "Soe nyak?" "Nyoe Yahudi ayah dua droe ka troh keunoe." "Ah, yue tamong dalam, yue tamong dalam." Ban geuyue tamong dalam, neukheun lé Rasulullah bak aneuk neuh, "Hai nyak hai, beudôh nyak tapeugöt ie. Ayah Yahudi, ayah nyang meujamé, adat Yahudi pih na babah, beudôh jak peugöt ie. Tabi bu-bu ateueh." Teunyata ka iduek Yahudi bak ruang tamu. Rumoh Nabi Muhammad hana rayeuk mak, ubeuet rumoh. Lam ceurita geupeugah, lôn kalon hana cit. Jadi di keutika nyan, di saat neumeutamu lé Yahudi, geubi ie lé Yahudi layaknya geuteurimong jamé ureueng biasa. Keumudian ka cot uroe, watèe ka cot uroe mak, geuyue peugöt bu, geuyue beuet bu keunoe. Tabeuet bu keunoe nyak, nyoe awak nyoe ka deuk dih, nak tabi bu bacut. Ka troh cot uroe mantong sit geubi bu. Ka malam. Ka troh watèe bu pajoh bu sigoe teuk. Mantong sit geubi bu. Watèe ka geubi bu, lheueh nyan ka jula, geukheun bak Yahudi kira-kira ka jula ka malam bacut. Nyoe malam nyoe awak droeneuh bèk tawoe. Taéh inoe malam nyoe. Jadi bèk na nyang woe. Pakon meunan Muhammad? Meunyoe teukeudi kamoe éh inoe, droeneuh pane éh? Ilôn hana peue, lôn éh i luwa mantong. Lôn éh inoe teuk bak awak kah duek. Bak awak droen duek, inoe lôn éh mantong ilôn. Simalam hana lôn éh lam kama, kan jeuet. Nyan geukheun lé Rasulullah. Keumudian watèe ka lagèe nyan keujadian, Yahudi bunoe nyang hana iwoe diéh lam kama Rasulullah. Watèe diéh lam kama Rasulullah, tujuan Yahudi neuk kalon pat keusalahan akhlak Nabi, gohlom deuh mantong iéh. Watèe iéh ka malam jula, kareuna ka le that bunoe pajoh bu dua goe, tapi teubiet gohlom, artinya gohlom itoh èk. Meusakét teuk èk, éh sidroe Yahudi. Sakét èk iputa pruet cukôp tiga. Watèe ka iputa pruet dikheun bak ngon dih, "Hai, ka beudôh siat. Peue jeuet meunan ka jula-jula malam?" "Ka beudôh siat, ka peungon lôn toh èk nyoe, uroe jak nyoe." Hai ka éh julée ka preh lé sampoe singoh uroe. Ikalon jeuem mantong 2/3 malam, daerah poh 3. Ka beudôh siat nyoe, ilôn peuteun lé nyoe, karab teubiet nyoe lé luweue. Ka beudôh siat. Hai tem beudôh cit. Akhé buet, meuteubiet teuk lam kaso. Lam kaso iteubiet. Èk dari bunoe beungoh sampoe seupôt sampoe malam. Iteubiet lam kaso Nabi. Watèe ka iteubiet lam kaso Nabi, ikheun lé ngon, "Putra gawat that bèe." "Hai, ka geuh haba nyan meunoe kupakat kah bèk ngadém jak, ka kutoh èk hinoe ju." "Ka toh èk hinoe?" "Nyoe beutôi." "Ka preh beuh nyan Nabi Muhammad cukôp beungèh keu kah. Cukôp marah di keu kah. Pakon ka toh èk hinoe?" "Kupakat kah bèk ngadém." Ka kheueh lagèe nyan keujadian mak mi dan ayah. Watèe ka lagèe nyan keujadian, beudôh lah singoh uroe, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam neuwoe di masjid. Watèe Rasulullah neuwoe di masjid, nyan teungku-teungku nyang berbahagia, iteubiet awak Yahudi deungon keuadaan malèe. Sambil itutôp muka. Nyan meunoe ijak. Ai èk kali kubah meunoe teuka sui, boh malèe teuma. Sira itoh èk, èk gohlom gleh dih lam kaso. Ikheun lé ngon dih, "Ka peugah siat, ka peugah siat, ka peugah siat, bèk beungèh enteuk. Ka peugah kah ju, ka peugah kah ju, lôn han kuteujeuet. Ka meunan ka peugah siat kah ju." Akhé buet ipeugah lé ngon dih, "Muhammad, i kamoe beuklam na meutoh èk lam kaso bunoe. Nyoe gohlom kamoe rhah. Kiban cara Muhammad?" Oh, meunyoe lagèe nyan, ikheun lé Nabi Muhammad, "Meunyoe lagèe nyan keujadian, nyan salah lôn, lôn lakèe meu'ah," geukheun. "Hai Muhammad, jih nyang toh èk pakon kah lakèe meu'ah?" "Lôn lakèe meu'ah, hana seumpat lôn peugah beuklam nyoe hinoe mon. Hinoe kamar mandi meunyoe bahasa geutanyoe. Adak meudeh meunyoe teukeudi ka lheueh lôn peugah hinoe WC ka jeuet tajak keunoe. Maka lôn lakèe meu'ah." Nyan ban gèt akhlak Nabi. Geuhôi aneuk, "Hai aneuk hai, peugah nyak, jak siat nyak keudeh lam kamba, jak peugleh èk awak nyoe." Jak lé aneuk Nabi jak peugleh èk awak nyoe bunoe. Hana beungéh Nabi mak, nyan ban gét akhlak. Leupah jak woe awak Yahudi. Mam nyoe teukeudi tanyoe lagée nyan, ék lagée nyan, ék sampai lagée nyan mak. Teukeudi nyoe teukeudi malam nyoe lôn kadang-kadang hana lôn woe meuseu. Lôn hana lôn woe meuseu nyoe reuncana ujeuen cukôp tiga. Lôn jak jiôh bacut hana lôn woe. Lôn tanyong bak ureuëng droeneuh inoe, "Pat na rumoh siat taéh malam nyoe, nyoe hana leupah lôn woe kareuna jiôh that." Nyang pane na keuh inoe ju geutarek tabeng, taéh jinoe. Inoe geutarek tabeng. Nyang geutanyoe uroe nyoe. Nyan laén lom kadang-kadang geupeuéh lam kama, geupeuéh lam kama. Bak simalam sakét teuk pruet lôn. Sakét pruet bunoe lôn pajoh khanduri. Hana lôn thém teubiet ék bacut. Nyan tiga ngon kasô lôn-lôn neutot nyoe bukon. Nyan ban akhlak tanyoe mak. Tapi Nabi Muhammad hana lagée nyan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akhirnya lé Yahudi bunoe dua droe nyan jiôh bacut kira-kira ka ijak, dikheun bak ngon di, "Hai, tabalek lom jak." Peubuet lôn reuncana keuneuk tamong Islam, kukalon keuadaan akhlak Rasulullah cukôp gét. Oh lagée nyan, beutôi. Meunyoe meunan lôn pih kutem. Akhirnya Yahudi bunoe ditamong Islam karena akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka nyan ban gét akhlak Rasulullah, nyan ban mulia akhlak Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh karena nyan kheueh, aneuëk-aneuëk geutanyoe kadang-kadang uroe nyoe nyang dominannya akhlak nyang ka kureueng kadang-kadang. Cukôp brat-brat akhlak mak. Coba neubayangkan, momentum bak malam nyang berbahagia nyoe, geutanyoe memperingati Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Temanya untuk menjadi generasi-generasi yang berakhlakul karimah. Sabab meunyoe takalon uroe nyoe akhlak-akhlak aneuëk miet cukôp yo-yo teuh, cukôp gli-gli teuh. Kadang-kadang ngon teungku bak balée teuh jipulok-ulok. Kiban jipulok-ulok, abéh hanco kadang. Na pernah simalam mak. Pernah simalam ulôn tuan alèh ho lôn jak watée nyan hana salah. Jadi mughrib lôn seumeubeuet lagée biasa nyoe reuta aneuëk miet cit. Na sidroe aneuëk miet watée lôn yue meuurot bak jih cukôp mangat jimeurot. Jadi bak simalam lôn yue meuurot bak jih, "Hai, hai, kajak keunoe siat, ka ceupet rhueng lôn siat, cukôp sakét." Ijak teuk. Dudoe teungoh beuet-beuet kitab, kitab Bidayah beuet, mak hana riek-riek kamoe balée. Kitab Bidayah beuet. Watée beuet kitab, jadi membahas masalah syurga. Lôn tanyong bak aneuëk miet, "Hai, hai mandum nyang ka na icong balée nyoe, awak kah mandum na galak ka tamong syurga?" Nyan. Jadi ikheun lé aneuëk miet laén mandum, "Galak, Teungku," iseuôt. "Beutôi galak?" "Beutôi, Teungku." Watée ka lagée nyan keujadian, diseuôt bunoe nyang urot lôn, "Teungku, lôn hana galak tamong syurga, Teungku." Lam até lôn peue ka seutreh aneuëk miet nyoe. Lé ka ulang sigoe teuk, lé putra ka peugah, "Lôn, Teungku, hana galak tamong syurga." "Pakon meunan?" "Beu-o lôn, Teungku, takot lam syurga eunteuk sapat ngon droeneuh, neuyue urot lom droeneuh." Nyan bak ulok-ulok nyoe. Itanyoe jih tapeugah jih nyoe iseuôt. "Ya, tamong syurga takot-takot eunteuk kuyue urot lom droe ku." Mangkon geutha gawat nyan bak ulok-ulok di. Alah, lam cerita kadang-kadang. Nyoe reutak kadang ijak ngon silop swallow bunoe, ipuwoe silop Teungku kadang nyang gadôh. Kadang-kadang mak cakap lôn peugah, "Teungku, kon kuéh, kuéh bacut meuseu." Roh kucutit bunoe icong balée. Nyan dimeusah-sah ngon ngon ni. Watée ka treun teuk, kacok silop Teungku, kaculok lam ruda honda, nyan bak ukuran. Lam ruda honda droe geuculok. Nyan watée geuwoe Teungku dihek geusita silop, ho ka silop, ho ka silop. Akhé buet di Teungku rayeuk saba geubeudôh geujak woe keudeh rumoh. Ban geuwoe rumoh ban geubeudôh honda, ah, lé ku geumpat silop lagoe. Padahai ka culok keunan lé aneuëk miet. Nyan ban hék teuh bak tapeutimang aneuëk miet dan akhlak aneuëk miet uroe nyoe, mak, mi dan ayah nyang ulôn tuan muliakan. Teungku-teungku yang berbahagia. Teuingat ulôn tuan dalam saboh hadis nyang neupeugah lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Salasatun la yadkhulul jannah." Tidak akan dimasukkan seseorang itu ke dalam syurga, neupeugah. Sidroe ureuëng han akan geupeutamong dalam syurga apabila ureuëng nyan nyang peurtama, rajulun la yadkhulul ilma wa ahlah. Ureuëng agam, sidroe ureuëng nyang tidak mencintai ilmu agama dan ahlinya ilmu agama. Ureuëng nyang hana galak keu iéleumé agama, mak. Nyang kadang-kadang ngon su miet kadang bak balée, ngon su miet kadang bak dayah geutanyoe sakét punyueng teuh. Hana galak teuh keu iéleumé agama. Nyan meunyoe lagée nyan keujadian, Nyoe hana guna taéh u haji, kadang-kadang kana kartu keuluwarga idéh haji tanyoe. Nyan ban seuring tajak keudéh kota Makkah. Kadang-kadang geutanyoe taibadat cukup tiga, tapuasa Senin Kamis, tapi geutanyoe hana tamuliakan ilmu agama dan ahlinya ilmu agama. Nyoe geutanyoe han akan neupeutamong dalam syurga. Kemudian yang keselanjutnya, orang yang tidak akan dimasukkan ke dalam surganya Allah, ureuëng nyang hana mendidik anak-anaknya akhlak. Sabab geutanyoe nyoe tujuan geutanyoe meuaneuk. Nyoe seubeuna jih lôn neuk peugah mak mi dan ayah, aneuk nyoe na lhée boh macam. Nyang peurtama aneuk na lagée aneuk batée seumeupéh. Dan nyang keudua na aneuk lagée aneuk riyeuen balée. Nyang keulhée na aneuk lagée aneuk budé. Aneuk budé kiban teungku, lheueh tameuaneuk ka lheueh teuh. Nyoe ka lheueh tameuaneuk, ka lheueh teuh. Nyoe teukeudi na ijak beuet hana takalon, ho ijak hana tatanyong, pajan iwoe hana tateuoh. Nyan tanyoe mak tameuaneuk lagée aneuk budé. Kemudian nyang keuselanjutnya na aneuk lagée batée seumeupéh. Batée seumeupéh mak, batée nyang diyueb nyan rayeuk petak peuet sagoe. Di ateueh nyan na batée ubeuet ngon péh-péh. Jadi aneuk batée seumeupéh nyan seumakén treb di seumeupéh, seumakén lhok teungoh. Nyoe tanyoe aneuk meujan-jan watée ka rayeuk, seumakén rayeuk seumakén tapeususah aneuk teuh, mak teuh. Seumakén rayeuk seumakén tapeususah ayah teuh. Toh kadang-kadang ya agam. Ya agam kadang-kadang ka rayeuk dibacut, watée ka rayeuk dibacut, diwoe u rumoh. Itanyong bak mak, "Mak, na breueh bacut di rumoh?" "Mak, na péng mak 50 ribée, nyan lheueh kawen, mantong lakée péng bak mak." Dari ubeuet geubi péng lé mak sampoe rayeuk, nyoe bukon lagée nyan. Nyoe mak. Nyang inong kadang-kadang, nyang ka lheueh kawen, woe u rumoh kadang-kadang jak keubah sinyak. Na lagée nyan. Biasa na lagée nyan. Jak keubah sinyak kadang-kadang mak geutanyoe pih ka tuha, kadang-kadang geuneuk ibadat-ibadat keudroe geuh, geuneuk seumbahyang-seumbahyang keudroe geuh. Nyoe ngon takeubah aneuk geutanyoe hana lé khusyuk geuseumbahyang. Ngon takeubah aneuk geutanyoe ibadat tuwoe geuh. Kiban geuneuk seumbahyang, aneuk tucoe geuh teungoh ubeuet, teungoh geuseumbahyang, Allahu Akbar, geukalon tucoe ka ijak bak dapu. "Hai bék kaplueng keunan bak dapu," ka reuloh seumbahyang. Akhé buet peue nyang teujadi, nyoe aneuk teungku ya inong-inong kadang-kadang sampoe rayeuk mantong dipeususah tanyoe. Keumudian nyang keulhée, na aneuk lagée aneuk riyeuen. Aneuk riyeuen mak nyang ka lheueh meupeugét dua krek, sampéng rot wie ngon sampéng rot uneuen, mak teungoh-teungoh na aneuk jih. Artinya geutanyoe ureuëng syiek agam ngon ureuëng syiek inong, nyoe beutajaga aneuk teuh, beutabi peundidikan agama, beuna akhlak aneuk teuh. Meunyoe apabila aneuk hana akhlak mak, apabila aneuk hana akhlak ayah, nyoe geutanyoe walaupun taibadat cukup tiga, takeurjakan amalan-amalan sunnah nyang lainnya, han akan neupeutamong dalam syurganya Allah. Kemudian yang terakhir dalam hadis Rasulullah neupeugah, ureuëng yang tidak akan dimasukkan ke dalam syurga adalah ureuëng yang dayus. Peue arti ureuëng nyang dayus? Artinya orang yang membiarkan anak-anaknya dalam kemaksiatan. Artinya orang yang membiarkan anak-anaknya kelalaian. Artinya hana dipeubuet, hana dituntut ileumé agama. Meunyoe nyan keujadian lhée boh nyan, nyang peurtama, ureuëng agam, geutanyoe mandum nyang hana galak keupada ahlinya ileumé dan hana galak geutanyoe keupada ilmu agama, nyoe tidak akan dimasukkan oleh Allah ke dalam syurganya Allah. Kemudian yang keselanjutnya, orang yang tidak akan dimasukkan ke dalam syurga, artinya ureuëng nyang hana bi akhlak keupada aneuk-aneuk droe maséng-maséng. Yang terakhir, ureuëng yang tidak akan dimasukkan ke dalam syurganya Allah adalah mereka yang membiarkan anaknya dalam kemaksiatan. Mak mi dan ayah nyang ulôn tuan muliakan, mudah-mudahan nyoe kureueng leubeh, leubeh kureueng ka tapeugah haba sijeuem leubeh, sijeuem siteungoh leubeh nyang salah ulôn tuan. Biasa mak meunyoe kamoe-kamoe idéh di Jakarta dakwah, nyoe tok 15 minét sagai. Mah cakap ulôn tuan peugah. Sabab lôn meunoe tuwoe lôn peukeunalkan diri, lôn peugah bak ujong bacut, na ulôn tuan nyang ka lheueh geumumat mak nyoe As'ari. Jadi mantong lagée geupeugah bunoe, keubeutulan lôn na lôn jak reuboh-reuboh Indomie keudéh u Blang Bladeh siat, dikheun lah teungku meusiat meunan lagée haba nyan. Jadi nyoe ija reudak kadang-kadang nyoe meupakek, bék teuk meurumpok bak jalan hana jeuet tegur. Lôn mak seuring lôn lewat-lewat rot noe. Nyoe teukeudi lôn meu-u nyoe ka masak di daerah nyoe lôn peugah aju. Nyang ba ukoran. Jadi mak nyang peureulée lôn neuk peugah, Ulôn tuan meukeuluwarga hideh di Jawakarta, mak, di Jakarta. Lôn ka lheueh meukeuluwarga. Man hi aneuk miet goh, adak hi aneuk miet, kana aneuk miet lôn, mak. Kana aneuk miet saboh. Lahé sinyak lôn, nyoe lôn peukenalkan diri lah bacut lé. Lahé sinyak lôn hideh di Jakarta, mak. Jadi, 2-3 thon lôn hideh Jakarta leubeh kureueng, dan buet-buet lagée nyoe, nyoe ka treb ka lôn piôh seubeuna jih. Ka lôn piôh kureueng leubeh gurée ka 4 thon, aléh 3 thon. Jadi, kareuna ka treb that lôn piôh, mungken na kata-kata kadang nyang lost control. Artinya hana berkenan di até ureuëng droeneuh. Nyoe beurayeuk that lôn lakée meuáh. Sabab kadang-kadang hana paih dalam bahasa, hana tutur kata nyang paih. Nyang peureulée lôn neuk peugah, nyoe meunyoe dari Jakarta hideh tajak ceuramah, paih 15 minét sagai. Lam simalam kadang-kadang tateumeung jak na empat, beuneupatéh lôn peugah. Mulai lheueh meugreb, lheueh meugreb mulai, sampai poh 11 nyan na empat meurumpok jak. Sabab ideh Jakarta na lagée nyan cit. Nyoe lôn peugah lagée nyan pakon, bék na teuk teungku hana leupah saho. Lôn ban-ban nyoe mantong nyang luwoe keunoe di Meunasah Harun. Rumoh lôn mak di Binéh Ren. Binéh Ren, jalan rel kereta apui. Nyan. Jadi nyang keuh seukeudar peukenalan daripada ulôn tuan. Mudah-mudahan singoh teukeudi meurumpok nyoe ka neuteujeuet tegur sapa. Jadi bak malam nyang beubahgia nyoe nyang peugah haba kon gob, nyoe meulainkan aneuk droeneuh nyang woe keunoe bak rumoh ureuëng syik. Teungku-teungku nyang beubahgia, mudah-mudahan nyang lôn sampaikan dari phon bunoe awai masalah keunikmatan nyang ka lheueh neubi lé Allah Taala beutateurimong deungon lapang dada. Artinya beutateurimong mandum peumberian Allah dalam beuntuk apapun, peu kheueh nyan jai, peu kheueh nyan dit, nyoe beuna tateurimong. Keumudian nyang keu seulanjutnya, mak mi dan ayah nyang lôn tuan muliakan, lôn peusan bak ureuëng droeneuh, aneuk neupapah beugét, neujak intat keunoe u balée. Rayeuk bacut aneuk, neujak intat keudeh u dayah. Pakon? Kareuna aneuk nyoe kheueh nyang akan menjadi generasi-generasi pemimpin nyang akan datang. Nyoe tapeugah keu umum, juga aneuk nyoe kheueh nyang akan dimeudoa singoh keu geutanyoe apabila ka tawoe bak Allah Subhanahu wa Taala. Kemudian nyang keu seulanjutnya, nyang jeuet tacok keusimpulan adalah akhlaknya Nabi. Kiban akhlak Nabi? Akhlak Nabi cukup that mulia. Akhlak Nabi cukup that gét, sehingga Yahudi nyang dineuk cuba Nabi, Yahudi nyang dijak kalon akhlak Nabi kiban peue na gét peue hana gét, Yahudi tersebut ditamong Islam karena akhlak Nabi. Teungku-teungku nyang berbahagia, mak, mi dan ayah nyang lôn tuan muliakan, jinoe sama-sama geutanyoe beuet jaroe tabaca doa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا شاكرين، حمدا ناعمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا كريم برحمتك يا أرحم الراحمين. Ya Allah, ya Rabbi, ya Tuhan kami, neupeuamphon keu desya ureuëng syik kamoe, ya Allah. Neupeuamphon keu desya gurée-gurée kamoe, ya Allah. Neupeuamphon keu desya keuluwarga kamoe, ya Allah. Neupeujroh keu udeb ureuëng nyan mandum, ya Allah, ya Rabbal Alamin. Ya Allah, ya Tuhanku, ya Rabbi, neubri, ya Allah, neubri keuseuhatan keupada ureuëng syik kamoe, neubri keuseuhatan keupada gurée-gurée kamoe, sehingga ureuëng nyan mandua, ya Allah, ék geubimbéng kamoe donya dan akhirat. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب المحشر وقنا عذاب القبور وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله. نعوذ بالله من الشيطان الرجيم. صلى الله وسلم على النبي. محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه. Allah dan para malaikat. Apalagi kita sebagai umatnya, bersolawat bukti cinta padanya. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Sekian dan demikian yang dapat ulôn sampaikan. Mudah-mudahan jeuet keu manfaat bagi lôn tuan pribadi Al-Fakir dan juga jeuet keu manfaat bagi teungku-teungku, mak, mi dan ayah nyang ka berhadir bak malam yang berbahagia nyoe. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.